สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็จะมาพูดคุยกันนะครับเรื่องการเรียนต่อที่แคนาดานะครับในย่านเมืองแวนคูเวอร์กับ Vancouver Community College นะครับโดยที่จะโฟกัสไปในหลักสูตรหรือสายการเรียนด้าน Business นะครับทั้งในระดับDiploma แล้วก็ระดับที่เป็น Post-Degree นะครับซึ่งวันนี้ผมกันก็จะช่วยทำหน้าที่แปลนะครับแล้วก็จะมีคุณแองเจล่านะครับเป็นเจ้าหน้าที่จากวิทยาลัยนะครับช่วยนำเสนอข้อมูลนะครับแล้วก็ใครที่เข้ามาแล้วนะครับระหว่างที่รับฟังอยู่ถ้าเกิดว่ามีคำถามหรือข้อสงสัยใดๆเนี่ยสามารถที่จะเทคโน้ตไว้หรือพิมพ์ไว้ในแชทบ็อกซ์ได้นะครับแล้วเดี๋ยวช่วงท้ายเราจะมา Q&A กันนะครับก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราจะเริ่มต้นกันเลยนะครับ Alright, let's get started. Hello everyone. Good morning to you in Thailand and good evening from Vancouver if you are in North America. So today I'll be focusing on speaking about VCC's business programs, which I know are quite popular among students internationally because you are going to learn about business and you'll be able to apply the business skills in many different fields, not just in business, but also in different sectors in the economy. So it's definitely one of the most important skills that you can learn in today's world. So thank you, KPG, for giving me the opportunity to talk to you. จริงๆแล้วการเรียน Business มันก็เป็นสายงานที่ค่อนข้างกว้างเนาะแต่ว่าเราก็สามารถไปอยู่อุตสาหกรรมไหนก็ได้นะครับก็คือให้เรามี Business Skill เพื่อที่จะไปทำงานใน Industry หรือ Sector ต่างๆในส่วนของการรันหรือว่าการบริหารจัดการหรือว่าการ Operate ส่วนต่างๆของ Business ต่างๆได้นะครับ So I always start every presentation with a very brief description visually about how Vancouver looks like and what is so beautiful about Vancouver. So as you can see from the pictures that I listed here, Vancouver is definitely one of the most livable places in the world with great weather and also beautiful sceneries. But when I ask my students about, why are you choosing Vancouver as a study destination, 99% of them will tell me that it's because of the people. Because the people here are very friendly. They always have a smile on their face. They're always very laid back. They are very eager to help you. I walk on the street and I will have people waving at me to say hello, good morning, even though I don't know them. So people here are quite friendly and very easy to get along with. ครับก็เราจะพูดถึงเมืองแวนคูเวอร์กันสั้นๆก่อนนะครับคือแวนคูเวอร์ก็เป็นเมืองที่จริงๆแล้วมี4ฤดูนั่นหมายความว่าเราไปเริ่มเรียนเนี่ยหรือเริ่มต้นใช้ชีวิตที่นู่นเนี่ยมันก็อาจจะต้องปรับตัวทางสภาพอากาศแต่ว่ามันก็จะมีหลายๆฤดูกาลให้เราได้มีประสบการณ์ร่วมด้วยนะครับตั้งแต่หน้า fall หน้า winter หน้า spring แล้วก็ summer นะครับแต่ว่าแวนคูเวอร์เองก็จะเป็นเมืองที่อาจจะไม่ได้หนาวจนเกินไปสำหรับคนไทยที่จะไปเริ่มต้นปรับตัวและใช้ชีวิตที่นู่นเนาะแล้วก็เป็นเมืองที่มีความสะดวกสบายในการเดินทางนะครับเพราะว่ามีทั้งบัสแล้วก็รถไฟที่เราสามารถขึ้นเดินทางไปไหนมาไหนได้แล้วก็มีผู้คนที่ค่อนข้างเป็นกันเองนะครับเฟรนลี่แล้วก็ต้อนรับคนที่มีความแตกต่างหลากหลายทางเชื้อชาติสัญชาติครับ And where is VCC in such a beautiful city of Vancouver? So we have 2 campuses. Now we call the campuses based on the location. So the campus names are Downtown Campus and Broadway Campus. The Downtown Campus is where I work. Our office is at the Downtown Campus. And I'm showing you pictures of the Downtown Campus as well as the 3 pictures on top from the Broadway Campus. So you may be asking, what does it mean when you have 2 campuses? Does it mean you get to choose which campus to go to, or how does it work? So first of all, these 2 campuses are very close to each other. So if you're taking public transit, a bus, or taking SkyTrain, it takes about 20 to 25 minutes, for me anyway, to walk slowly between SkyTrain stations to get to one campus from the other. Now, if you are, depending on what program you're studying, but most of the programs at VCC in business are located in the downtown campus. And one of the reasons is because the downtown campus is very close to different restaurants, shops, and businesses. Many of them are located or headquartered in downtown. That's why we have the business programs set up in the downtown campus.
campus. And that's where you will be studying if you decide to come to VCC and study in the business program. ครับก็ VCC จริงๆมี2แคมปัสนะครับคือดาวทาวน์ปอร์ตเรสซึ่งจริงๆไม่ได้ตั้งอยู่ห่างไกลกันมากนะครับสามารถเดินทางไปถึงกันและกันได้นะครับแล้วก็สำหรับคนที่สนใจไปเรียนด้าน business ที่ VCC เนี่ยส่วนใหญ่วิชาเรียนแล้วก็หลักสูตรการเรียนที่เราจะเข้าเรียนก็จะอยู่ที่ดาวทาวน์แคมปัสซึ่งอยู่ในด้านใจกลางเมืองที่ใกล้กับพวก business หรือ headquarter ของธุรกิจต่างๆในแวนคูเวอร์นะครับ So very briefly, I wanted to show you the different types of business programs that we offer. As you can see, we don't have a lot. We have 7 in total. And out of these 7 programs, I divided them into different categories by the types of credentials. So the types of credentials, meaning what kind of documentation you'll get upon graduation. We have certificates, which are typically shorter in length. And then we have diplomas and post-degree diplomas. Usually, if you already have a bachelor's degree, like you're already a degree graduate, you can apply to the post-degree diploma program. If you are a high school graduate, you won't be able to apply the post-degree. You can only choose the diploma program, as well as the certificates. And if you have a degree, you can choose any program that you want, depending on your goal. So these are just to show you how they are divided by types of credentials. A little bit of information about entrance requirements and also IELTS. They're the same, regardless which type of business program. It's the same requirement across the board. ก็จริงๆหลักสูตรการเรียนด้าน business ที่ VCC จะแบ่งวุฒิการศึกษาเป็น3ระดับนะครับ certificate เนี่ยก็จะสำหรับคนที่จบม.ปลายแล้วหรือจบป.ตรีจะไปเรียนก็ได้โดยเฉพาะถ้าแบบจะเป็นสายการเรียนนะครับแต่ว่า certificate เนี่ยมันจะค่อนข้างสั้นมากๆเลยนะครับdiploma นะครับก็จะเป็นหลักสูตรที่จบม.ปลายแล้วเราต้องการเรียนต่อระดับประกาศนียบัตรที่สูงกว่าม.ปลายเป็นหลักสูตร2 ปีการศึกษาเนี่ยก็เข้าเรียนได้ซึ่ง VCC ก็มีเปิดสอนเป็น accounting กับ marketing technology รวมถึงใครที่อยากจะเปลี่ยนสายงานแล้วอยากจะเริ่มต้นใหม่ในการเรียนเกี่ยวข้องกับสายอาชีพนั้นๆเนี่ยครับดิโพมาก็อาจจะตอบโจทย์แต่ว่าอีกการหนึ่งก็คือ post degree นะครับคือใครที่จบป.ตรีแล้วนะครับอยากที่จะเรียนต่อในวุฒิการศึกษาที่สูงกว่าป.ตรีคือต้องใช้วุฒิป.ตรีในการสมัครเข้าเรียนเนี่ยก็จะมี post-degree diploma นะครับซึ่งที่ VCC ก็มีเปิดสอน2 อันคือ business management กับ business and project management นะครับทีนี้นะครับระดับภาษาที่ต้องใช้ทั้ง3วุฒิการศึกษาคือเท่ากันถ้าดู Duolingo ก็ 1.5 ถ้า IELTS แบบ academic ก็ 6.5 แต่ละด้านไม่ต่ำกว่า 6.0 เนาะแต่ว่าตรง requirement เนี่ยมันก็จะมีระบุสำหรับ certificate กับ diploma นะครับว่าขั้นต่ำนะครับเราจะต้องจบอะไรมาหรือจบสูงสุดชั้นไหนแล้วก็จะมีผลการเรียนในบางวิชาอย่างเช่น accounting เนี่ยก็อาจจะต้องอยู่ม.6 แล้วหรือกำลังจะจบม.6 เนอะแล้วก็มีผลการเรียนของแมทม.5 แล้วนะครับก็จะต้องดูการตรงด้วยครับ Okay, so the first category of programs by credential that I want to talk about is the category of office administration. And because these are very short-term programs, I'll just quickly go over them. So the first, these programs are basically, if you look at the program names, they look like job titles. And that's because they are training students to do work in these fields. So for example, you are trained to become an office assistant. But an office assistant can be working in different environments. So if you want to work in a business setting or in a company or organization, it's usually the administrative professional program that will train you to do that. If you're training to, if you're hoping to work in a law firm, like a lawyer's office or a notary public, anything to do with legal matters, this is the program that you might want to choose. If you want to work in a medical office, in a medical setting, then this is the program for you. So it really depends on what you're interested in doing in the future. We do have students from time to time who combine all of these because they want to be able to have the ability to work in multiple settings if there is an opportunity. So that's also a possibility, although some students will choose either administrative plus legal
admin assistant or administrative and medical. So it's either or because you are training to become a professional in that particular sector. อันนี้เป็นหลักสูตร Certificate นะครับแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีระยะเวลาที่อยู่ที่8เดือน5เดือน6เดือนนะครับซึ่งถ้าเกิดใครอยากที่จะเรียนแล้ว มีสิทธิ์ขอ PGWP เนี่ยก็ต้องดูที่ระยะเวลาเรียนเพราะดังนั้นในบางครั้งนักเรียนก็อาจจะลงเป็นหลักสูตรผสมกันนะครับอย่างเช่นadministrative professional เนี่ยก็จะทำให้เรามีความรู้กับสกิลในการที่จะทำงานในส่วนของการประสานงานโดยการจัดการได้นะครับแล้วก็อาจจะเรียนให้เรามีความรู้ในการที่จะแล้วก็ทักษะที่จะเป็นผู้ช่วยนะครับในอินดัสทรีใดอินดัสทรีหนึ่งเป็นพิเศษอย่างเช่นอาจจะเรียน administrative บวกกับ legal นะครับก็คือจะเรียนเกี่ยวข้องกับการเป็นผู้ช่วยในส่วนของงานด้านการบริการเกี่ยวกับกฎหมายนะครับหรือว่า administrative บวกกับ medical office assistant นะครับก็คือจะเรียนเพื่อไปทำงานเป็นผู้สนับสนุนในการบริหารหรือว่าการประสานงานนะครับในส่วนของสายงานที่เกี่ยวข้องกับmedical นะครับ And just to show you some examples of what a student can learn. So for example, in the admin professional program, you'll learn about Microsoft Office, including Excel, Outlook, PowerPoint, database, Word, I think, yeah. So a bunch of different Office suites in the Microsoft Office. You'll learn about different finances, how to communicate in the business setting, data records management. So really assisting to make sure that an office is run smoothly in terms of operation. Legal, it's similar. So you're basically learning anything related to law. For example, corporate law, conveyancing that's related to property title changes, litigation, so anything related to lawsuits, family law, will, and estates for somebody who passes away and where does his or her money go. So basically anything to do with legal matters. And then last but not least, in the medical field, you're also learning about how to manage the records for the medical office. So these are just some examples. ตัว administrative professional เนี่ยเราก็จะเรียนเกี่ยวข้องกับพวกซอฟต์แวร์ที่เราจะต้องใช้ในการที่จะรันออฟฟิศทำเอกสารจัดการด้านการสื่อสารการเงินข้อมูลต่างๆที่เราจะเป็นคนรันออฟฟิศได้นะครับตัว legal admin assistant เนี่ยก็จะเป็นการเรียนเกี่ยวข้องกับเรื่องของกฎหมายนะครับการทำงานด้านเอกสารที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายไม่ว่าจะเป็นกฎหมายธุรกิจองค์กรหรือกฎหมายเกี่ยวข้องกับเรื่องของคดีนะกฎหมายเกี่ยวข้องกับครอบครัวกฎหมายเกี่ยวข้องกับมรดกกฎหมายเกี่ยวข้องกับ property อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีการเรียนให้เรามีความรู้ในด้านต่างๆตรงนี้เพื่อไปทำงานเป็นผู้ช่วยสนับสนุนด้านกฎหมายได้ครับแล้วก็อีกการหนึ่งก็คือ medical อันนี้ก็จะทำเรียนรู้เกี่ยวข้องกับสายงานด้านการแพทย์มาเป็นผู้ช่วยในการที่จะดูแลจัดการงานเกี่ยวข้องกับข้อมูลผู้ที่เขารักษาการที่เขารับการรักษาใช่ไหมครับเกี่ยวข้องกับบินเกี่ยวข้องกับการนัดหมายต่างๆเหล่านี้ก็จะเป็นสิ่งที่เราจะได้เรียนเพื่อเข้าไปทำงานครับ Okay, so for this category, I want to talk about the post-degree diploma first, and I know that usually I should talk about the diplomas first because that's the lower level, but I want to give a little bit more attention on the post-degree diplomas because personally, I prefer these programs. And the reason is because I think a lot of our students have prior education already, who may have graduated from diploma or degrees or even master's programs. So this is becoming a very popular type of credential that international students are studying in Canada. So sometimes people ask me, what is the difference between a post-degree program and a master's program? So it may be defined a little bit differently by different provinces of Canada or different countries, but in our province and especially at VCC, we create post-degree diplomas to prepare students for work. And the way that we're teaching the students are different than how we're teaching high school graduates because university graduates already have a lot of knowledge, critical thinking skills, and a lot of particular skills that they already learned from a four-year degree. So there are some
things that we don't have to teach them anymore, but the expectations are also a little bit higher. So the value of this credential will be a little bit higher than a regular diploma program because the requirements are so much higher and the expectations are higher. So the two programs that we have under the post-degree category are business and project management. That's one program. And a business management. It's a general business program that focuses on getting you a job in Canada. So that's the main difference between the two. เราจะพูดถึง post degree กันก่อนนะครับก็คือเป็นหลักสูตรที่เราจะต้องจบสำหรับพวกเราก็คืออาจจะเรียนจบมหาวิทยาลัยป.ตรีกับไทยไปแล้วอยากจะไปเรียนเกี่ยวข้องกับเรื่องของการบริหารจัดการธุรกิจหรือการบริหารจัดการโปรเจกต์นะครับเราก็จะไปเรียนตรงนี้ได้นะครับซึ่งความแตกต่างระหว่าง Post-Degree Diploma กับ Master Degree เนี่ยมันก็คือว่าการที่เรามี Post-Degree Diploma เปิดสอนที่ VCC มันเป็นหลักสูตรที่เน้นเทรนให้เรามีความพร้อมที่จะจบไปแล้วทำงานได้นะครับซึ่งคนส่วนใหญ่ที่เข้ามาเรียนกับ Post-Degree เนี่ยก็คืออาจจะจบป.ตรีแล้วมี critical thinking skill มีความรู้ในสายงานประสบการณ์ในสายงานที่เราได้ศึกษามาก่อนหน้านี้แล้วก็อาจจะมาต่อยอดให้เรามีความรู้ความเข้าใจกับทักษะด้านการบริหารจัดการธุรกิจหรือการบริหารจัดการโปรเจกต์เพิ่มเติมนะครับเพื่อที่อาจจะไปทำงานในระดับที่เป็น managerial level หรือตำแหน่งที่สูงขึ้นกว่าเดิมได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับโดยที่โฟกัสไปที่การทำงานในแคนาดานะครับตัวหลักสูตรนี้ก็จะตอบโจทย์เราตรงนั้นในขณะที่ master degree มันอาจจะเป็นการเรียนที่เราอาจจะต้อง research ต้องเรียนรู้เกี่ยวกับห้องแบบพวกของ theory ค้นหาข้อมูลวิเคราะห์ข้อมูลทำงานวิจัยแต่ว่าตัว diploma มันก็จะมอง practical สำหรับการเตรียมเราเพื่อเข้าไปทำงานครับ So the first program that I want to highlight in this category is the business and project management program. So you might be wondering, why does it look like there are two different things that you're learning? And it is true. Even though the program focuses primarily on project management, it is beneficial for you to learn some business skills, especially in a little bit about marketing, a little bit about economics, a little bit about communications and business essentials. These will be important skills that you'll need if you want to work as a project manager or project coordinator in the future. So this is how you're going to learn it. You'll learn a little bit about business, but the primary focus of this program will be project management. So this program doesn't have a practicum, but it does have a capstone project, which is more like a graduation project that you need to work on to be able to graduate by working closely with either a company or some companies to work on a pseudo project. And you can use that particular project in your job hunting, because when employers are asking you what experiences you might have in handling projects, you'll be able to show them something tangible rather than saying, I've done this in this company for 3 months. You're actually able to show them something that this is what you have done. So that's how the capstone project is going to help you find a job. And in terms of where you can work, you can work in basically any field or any sector. You can work in construction and energy, engineering, and IT. So these four are more common where they'll have a need for project management professionals. There are also increasing needs for PMPs in healthcare, marketing, and consulting in different fields. So that's why it's important to make sure that you are having enough skills to work in different fields in the future. I also wanted to draw your attention to these two. CAPM, that's the Certified Associate of Project Management. So this is kind of an entry-level designation that you can apply for and take a test to become. It's like a certification that you can get in the industry. This is for entry-level people who have some project management training, like you well, if you study in this program. But if you want to go for more senior management positions, you can get a PMP, or you can apply to get a PMP or take a test to get a PMP after you have a few years of experiences. So this will not be right away, but a lot of our students are getting the CAPM to begin with.
because that sets you apart from other people who don't have this destination. Last but not least about this program, I want to let you know that our program head or the department head of this program at VCC is actually the president of PMI Canadian West Coast chapter. So PMI institution is an organization that connects different project managers and has a lot of networking. They basically oversees the project managers of different countries. I'm sure you have PMIs in Thailand. I know there are PMIs in many different countries. So the fact that we are able to hire somebody so accomplished from as the president of the PMI, West Coast Canada, it really says something about the quality of this program. เรามาดูตัว Business and Project Management กันก่อนนะครับจริงๆแล้วมันอาจจะไม่ได้โฟกัสไปแค่ Project Management แต่ Project Management เนี่ยจะเป็นเนื้อหาสาระการเรียนที่เป็นส่วนที่ใหญ่นะครับ Business เนี่ยเข้ามาเป็นแค่องค์ประกอบเพื่อให้เรามีความรู้รอบด้านไม่ว่าจะเป็นด้านบัญชีด้านการเงินหรือว่าเรื่องอื่นๆนี้ก็ตามนะครับให้เรามีความรู้เกี่ยวกับธุรกิจรอบด้านแต่เนื้อหาการเรียนมันจะโฟกัสไปที่ Project Management นะครับโปรแกรมนี้ไม่ได้มี Co-op นะครับแต่ว่ามี Capstone Project Capstone Project เนี่ยจะแตกต่างจาก Co-op ตรงที่เหมือนเราจะได้รับการ assign งานมาเพื่อให้วิเคราะห์โจทย์จริงของธุรกิจแล้วเราก็come up ขึ้นมาด้วย solution คือมี solution เพื่อที่จะเอาไปใช้ present ใช่ไหมครับแล้วเราก็เวลาเราไปสมัครงานหรือเราไปหาผู้ว่าจ้างให้สัมภาษณ์เนี่ยเราสามารถที่จะบอกได้เลยว่าแค่นอกเหนือจากเราไปทำงานที่นี่มาเนี่ยเราเคยทำโปรเจกต์เราเคยเสนอโปรเจกต์อะไรมามันก็อาจจะดูเป็นรูปธรรมมากขึ้นเกี่ยวข้องกับเรื่องของสิ่งที่สกิลของเราหรือสิ่งที่เราได้เรียนรู้และเข้าใจมาอันที่สองนะครับคือการที่เรียน Project Management นะครับเราสามารถไปทำงานได้หลากหลายสายนะครับก็คืออย่างที่บอกไป Business เนี่ยมันไม่ได้มันค่อนข้างมันจะโอกาสด้านการทำงานก็อาจจะกว้างกว่านะเพราะว่าเราจะไปอยู่ในอินดัสทรีไหนก็ได้ทุกอินดัสทรีต้องการคนที่จะบริหารจัดการได้ใช่ไหมครับยกตัวอย่างเช่นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเกี่ยวข้องกับก่อสร้างเกี่ยวข้องกับพลังงาน Engineering IT นะครับหรือว่าเกี่ยวข้องกับสุขภาพนะครับเกี่ยวข้องกับการตลาดหรือแม้กระทั่งเกี่ยวข้องกับเรื่องของconsulting คือการให้คำปรึกษานะครับแล้วก็นักเรียนที่เรียนที่ VCC ที่จบมาเนี่ยก็จะได้เหมือนเป็นใบรับรองนะครับระดับ CAPM เมื่อเราจบมานะครับอันนี้มันก็จะเหมือนเป็น entry level certification ที่เราจะได้สำหรับการทำงานเป็น project management เนาะแต่เมื่อเราทำงานแล้วเรามีประสบการณ์มากขึ้นหลังจากช่วงระยะเวลาหนึ่งเนี่ยเราสามารถที่จะยื่นสอบขอเป็น PMP ได้นะครับก็คือจะเป็น certificate หรือ license ที่สูงกว่านะครับสำหรับการที่จะทำงานในสายงานของ project management นะครับแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ทำให้หลักสูตรการเรียนด้าน Project Management ที่ VCC แตกต่างจากที่อื่นนะครับก็คือว่าหัวหน้าภาคของสาขาการเรียนหรือหัวหน้าสาขาการเรียนที่ VCC เนี่ยเป็นประธานนะครับของchapter มันเหมือนเป็นกลุ่มแล้วกันนะครับหรือว่าหน่วยหนึ่งของ PMI นะครับก็คือเป็น Project Management Institute ในย่านแล้วกันนะครับของCanadian West นะครับก็คือในฝั่ง BC แถวๆนั้นเนาะก็จะทำให้มั่นใจได้ว่าหลักสูตรการเรียนที่เราเรียนเนี่ยคือค่อนข้างมีมาตรฐานมีคุณภาพเพราะว่าคนที่เป็นประธานอยู่ใน chapter ตรงนี้ก็คือเป็นหัวหน้าหลักสูตรนะครับ So a little bit more information about this program. I know that there's no practicum in this program, but it doesn't stop our students from getting some project management work in the summer or during their break. So as an example, we had one student who did some project management coordination work when he was in his home country. And he was asking, if there was any instructor who can connect him to the job. Maybe like a summer or like a seasonal job. So he actually was able to secure a 2-month contract as a project management coordinator, I believe, in a company in Canada after his first year. So that just gives you some examples of, even though we don't have a practicum, it's still possible to get some related work experience. And one of the other reasons that there's no practicum for this program is because
usually as a project person, you need to really do full-time work for at least a few months, if not longer, to start a project, to go through it, make recommendations, assess the risk, and to complete it, and then to see through it. It usually takes more than a few months. So that's why it's a little bit tricky to find employers who are willing to and available to give our practicum students the chance to see the whole thing through. And we feel that students won't really be able to learn much if they're only partially involved in the project. That's why they do a capstone project instead of a practicum. Now, you probably noticed that the next intake for this program, project management, business and project management, is actually earlier than the other one. So I wanted to clarify. First of all, these two programs are equally popular. These two programs up until last week or fall in September. The reason that we are able to start accepting students in fall, September 2022, is because the instructors or the program area were able to give us one more class. Previously, they said there was no classroom, there were not enough instructors, but they were able to arrange some schedule changes. So that's why this is new. Last week, when you checked our website, it's not available, but right now we are accepting students until the end of April for this program for this September. So if you are interested, please apply as soon as possible with KPG, because otherwise you have to wait until January. ก็ clarify เพิ่มเติม2เรื่องนะครับเรื่องที่1ก็คือว่าถึงแม้ว่า project management ที่ VCC ยังไม่มี co-op เนี่ยแต่ในช่วงปิดเทอมนะครับช่วง summer เนี่ยเราสามารถที่จะทำงาน full time ได้ด้วย study permit ของเราแล้วก็นักเรียนหลายคนก็ใช้โอกาสตรงนี้อาจจะไปสมัครหรือว่าทำให้ตัวเองมีประสบการณ์ทำงานเป็น project management กับบริษัทต่างๆในช่วงที่เราไม่ได้เรียนในช่วง school break นะครับก็มีคนที่เคยทำแล้วก็เรียนไปปีเดียวปีที่2ก็ได้ job offer ในการที่จะให้เขาทำงานต่อแล้วเพราะว่าเคยมีประสบการณ์ทำงานกับบริษัทนั้นก็เกิดขึ้นได้เหมือนกันนะครับแต่อันนี้อาจจะขึ้นอยู่กับประสบการณ์แล้วก็ผ่านไปคือหนทางของแต่ละคนที่อาจจะแตกต่างกันนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือ intake เนี่ย ตัว business project management ยังเปิดรับสำหรับเทอมที่จะเริ่มกันยายนนี้นะครับซึ่งจริงๆก่อนหน้านี้มันเต็มไปแล้วนะครับแต่ว่าเขาเปิดรับเพิ่มได้เนี่ยเพราะว่าอาจารย์ที่สอนในภาคคณะนี้เนี่ยสามารถที่จะหาห้องเรียนได้เพิ่มห้องหนึ่งดังนั้นจึงยังรับนักเรียนที่จะไปเริ่มเรียนกันยายนปี 2022 นี้ได้อยู่มันไม่ได้หมายความว่า project management เนี่ยได้รับความนิยมมากกว่าตัว business management นะครับ So we talked a little bit about the business and project management. I wanted to give you some information about the business management post-degree diploma. So this program is actually our first post-degree program at VCC. It was the first ever, the first time that we decided to offer something in business. So there were a lot of planning. We spent a lot of time talking to different industry professionals who are hiring people to find out what exactly are they looking for. So this program started in 2017 or 2018, I can't remember. And we started having graduates during the pandemic, unfortunately. But even though graduates started finding jobs in the pandemic, it was a very high employment rate. So this program, graduates had a 93% employment rate, which is actually among one of the highest. Our average is between 90 and 95. And last year, when I checked, it was 100%. But then as more people were graduating, the rate got more realistic. So now it's about 93%. So what does this program teach you? It's it's quite general, to be honest. It's not like specialized like project management. But because it's general, there is a lot of opportunity for students to try different things. So for example, you can learn a little bit about finance, you can learn a little bit about human resources, marketing, office, business administration. So different types of business courses for you to explore. And because it's so general, in a sense, you're learning a little bit of everything. We are
committed to put together a practicum. So this is a practicum that's between 3 and 3.5 months. It's not paid, but because it's not paid, we are able to find you really good jobs. In fact, some of our students are getting supervisory jobs or team lead positions during their practicum. So how are we finding practicum for our students? There's different ways that we're making sure that students have different choices. So first of all, we work with a placement agency. The placement agency basically searches for companies that are willing to have practicum students. And we have also a full-time practicum coordinator who will be talking to students one-on-one to find out, what did you study before in your bachelor program? Are you interested in doing something similar? Or do you have a different career plan? What is your career path? What do you prefer to do in the future? So using that consultation as an opportunity to find out what works best for each student. So that's how we are finding them practical opportunities just before they graduate. So it's a good laddering from being a student to a full-time employee in the future. And I also wanted to show you some job position or position titles that our students have identified that they have got from a survey that we send them. So basically supervisor, manager positions, sales consultants, in customer services. I know that some students worked in Samsonite, the luggage store, as sales managers, HR. So there are different types of jobs available. But again, because it's so broad, there's so many aspects of business management that you can learn. We have to have a practicum to make sure that students have the opportunity to practice what they learn in a particular field, so that it increases their chance of getting a job. อีกอันหนึ่งคือ Business Management อันนี้จะเป็นการเรียนที่กว้างกว่า Project Management นะที่มันค่อนข้างเฉพาะทางมากกว่าคือตัว Project Management เราเรียนความรู้เกี่ยวกับ Business ส่วนหนึ่งแต่เราโฟกัสไปที่ Project Management ใช่ไหมครับนะครับแต่ว่าตัว Business Management เนี่ยมันจะกว้างกว่านะครับแล้วก็จะรวมถึงการที่มี Practicum 4 เดือนนะครับซึ่งVCC ก็จะมีโปรแกรมเป็น Practicum Coordinator ที่คอยช่วยสัมภาษณ์ให้เขามีความเข้าใจว่าเราทำอะไรมาบ้างเรียนจบอะไรมาแล้วก็ช่วยเราประสานงานกับเอเจนซี่ที่ช่วยจัดหางานให้ทีมซึ่งหลายๆครั้งเนี่ยพอมันเป็น unpaid Practicum นะครับดังนั้นนักเรียนก็มีโอกาสที่จะได้งานที่ดีนะครับแล้วก็นักเรียนที่เรียนหลักสูตรนี้เนี่ยจบมาก็หางานได้โดยที่อัตราการจ้างงานหลังจบการศึกษาก็อยู่ที่ประมาณ 93% นะครับถึงแม้ว่าจะเป็นสถิติในช่วงโควิดเองก็ตามแต่นักเรียนที่จบมาก็ยังหางานได้อยู่นะครับแล้วก็นักเรียนไปทำงานเนี่ยก็ทำได้หลากหลายตำแหน่งไม่ว่าจะเป็น Supervisory and Manager คือเป็นคนที่คอยดูแลกำกับหรือว่าบริหารจัดการในร้านค้าหรือว่าโฮลเซลคือร้านพวกขายของอย่างแบบโคอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ร้านค้าหรือว่าดูแลในส่วนของหรือว่าทำงานในส่วนของการเป็นเจ้าหน้าที่แอดมินเนาะหรือว่าทำงานในส่วนของ customer service การให้คำปรึกษาเกี่ยวข้องกับ HR ครับเราเรียน business management มาเราสามารถที่จะไปทำงานได้ค่อนข้างกว้างครับ So to summarize this particular slide, if you know that you want to do something related to project management, choose the first program. If you're not sure but you just want to work in a business setting, choose the second program. I think it's quite an easy distinction between the two. ถ้าเกิดว่าเราค่อนข้างมั่นใจนะครับว่าเราอยากที่จะทำงานเป็น Project Manager หรือทำงานเกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการโปรเจกต์เนี่ยตัวเลือกแรกมันเป็น Business Project Management น่าจะตอบโจทย์กว่าก็เฉพาะทางในเรื่องของการบริหารจัดการโปรเจกต์นะครับถ้าเกิดเรายังไม่มั่นใจว่าจะทำงานหรืออยากเรียนอะไรที่เกี่ยวข้องกับ Business Management เนี่ยตัว Business Management ก็อาจจะตอบโจทย์กว่านะครับก็อันนี้อาจจะเป็นสิ่งที่ใช้ในการแยกความแตกต่างระหว่าง2โปรแกรมให้พิจารณาเลือกได้ครับ Okay, so the next category is diploma category. Again, if you have a degree or graduation from high school, you can apply. And these two programs are, again, they look like job titles or
fields of expertise. So we have an accounting program and a marketing program. And these two programs, actually, I'm going to show you this already. So these two programs are training you to do very different things. If you want to become an accountant in the future, to become a certified accountant in Canada, you need to have a bachelor's degree, and you also need to pass some industry examination. So it's not easy and it's not right away. But graduating from this 2-year diploma in accounting can get you started as working as an accounting technician or an assistant or entry-level positions in accounting. So these two programs are training you to do entry-level jobs. If you want to become a marketing manager in the future, will this program give you the opportunity? Definitely, but not right away because you need to have some experiences first. So if you are planning to become a manager in the future, you might want to go through like a post-degree program because it just means that you have more training in terms of your education and a higher level of expertise. But if you just want to start with something like a coordinator or assistant position, these two programs will teach you exactly just that. ครับก็2โปรแกรมนี้เป็น Diploma โปรแกรมนะครับซึ่งเหมาะกับการที่เราจะเรียนแล้วก็ไปเริ่มต้นในการทำงานเป็น Entry Level Job นะครับอย่างการเรียน Accounting เนี่ยก็คือจริงๆเรามีขั้นต่ำม.ปลายเลยครับจบม.ปลายก็สามารถสมัครเรียนได้เป็นหลักสูตร2 ปีนะครับแล้วก็สามารถไปทำงานเป็น Entry Level Job ในสายงานด้านการบัญชีได้เป็นคนตรวจรายรับรายจ่ายเป็นผู้สนับสนุนด้าน Finance ด้านภาษีด้านบัญชีอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็สามารถที่จะทำงานตรงนี้ได้แต่เราจะยังไม่สามารถทำงานเป็นนักบัญชีได้เพราะว่าอันนั้นเนี่ยจะต้องเรียนให้จบอย่างต่ำก็คือป.ตรีแล้วก็ต้องไปสอบไลเซนส์อีกทีหนึ่งนะครับอันนี้มันเหมาะกับการทำเป็น entry level job มากกว่าเราอาจจะเริ่มต้นจากการเรียนตรงนี้ให้จบทำงานเป็น entry level job แล้วถ้าเกิดว่าขอ PR ผ่านตรงนั้นได้ก็ขอก่อนแล้วเราก็ค่อยไปเรียนต่อในระดับที่สูงขึ้นก็จะประหยัดค่าเราเรียนได้นะครับอันที่2ก็คือหรือว่าเราทำงานเราเก็บอันที่2นะครับก็คือ marketing นะครับอันนี้ก็จะเรียนเกี่ยวข้องกับ marketing และ technology นะครับถ้าเราอยากที่จะเป็นmarketing manager ในอนาคตก็สามารถทำได้แต่ว่าการเรียนตรงนี้ก็คือเหมือนกันก็คือเราเรียนไปแล้วจบแล้วเนี่ยเราก็จะเริ่มต้นจาก entry level jobs ในสายงานด้าน marketing ก่อนนะครับก็คืออาจจะทำงาน entry level job ในช่วงของการบริหารจัดการแบรนด์นะครับเรื่องของการตลาดทั้งรูปแบบออฟไลน์และออนไลน์นี่คือการดูแลฐานข้อมูลของลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยครับ So I feel like the accounting program, the name of the program explains itself already. You're basically learning general skills in doing entry-level accounting tasks. But I want to talk a little bit about the marketing technology because a lot of the programs that you see in Canada, USA, or many countries either talk about marketing or maybe digital marketing or marketing management. I don't think there are a lot of institutions that have a program called marketing technology. So why is that? I had to check with the instructors because I said, why do you call it a marketing technology program, not digital marketing? So they wanted to really specifically talk about the technology component. So what does that really mean? You know how I'm gonna tell you my age probably, but when I first studied in my marketing course in university for myself, we didn't have Facebook. It was before Facebook was created. So you can imagine how much more new knowledge and skills have needed to be learned during this time, after I graduated. So the marketing technology program focuses a lot on not just digital marketing, but also marketing automation using CRM. CRM means customer relationship management tools. So those tools, you can learn Salesforce, HubSpot. You also learn how to use email marketing tools like MailChimp. So they're different tools that you will be able to use to make it easier for you to do your marketing job, so that you're not relying on counting manually how many people read your emails or how likely is a person going to buy your product. So using technology is almost an essential part of doing marketing jobs in the future. And we really focus on introducing different types of tools that you can
use to automate your marketing initiatives and to make decisions based on data. So that's basically what we're teaching. We'll teach you traditional textbook marketing knowledge as well, but we'll also teach you how to apply those in the new ages where a lot of people are using technology to do the job. ครับตัว accounting จริงเมื่อกี้อธิบายไปน่าจะค่อนข้างเคลียร์ตั้งแต่marketing technology เนี่ยจริงๆมันก็เป็นชื่อที่มีหลักสูตรค่อนข้างยูนิคนะครับเพราะว่าหลายๆวิทยาลัยตัวหลักสูตรเขาก็อาจจะเป็น marketing management digital marketing แบบนี้นะแต่ของ VCC เนี่ยชื่อ marketing technology นะครับมันก็จะเป็นการเรียนรู้เกี่ยวข้องกับการใช้ซอฟต์แวร์แล้วก็เทคโนโลยีต่างๆเพื่อการทำการตลาดไม่ว่าจะเป็นการสื่อสารประชาสัมพันธ์การบริหารจัดการแบรนด์การดูแลความสัมพันธ์กับลูกค้าใช่ไหมครับระบบ CRM หรือที่จะใช้ซอฟต์แวร์ที่ในอินดัสทรีต่างๆใช้ปัจจุบันเช่นพวก HubSpot อะไรพวกนี้นะครับโดยที่ดูแลแล้วก็ใช้ซอฟต์แวร์เนี่ยทำเป็นแบบ automation ก็คือระบบอัตโนมัติก็คือปัจจุบันนี้ด้วยเทคโนโลยีนะครับการตลาดก็เปลี่ยนไปเยอะนะทั้งในเรื่องของออนไลน์การดูแลลูกค้าเองหลายๆครั้งเราก็มีซอฟต์แวร์มาทำรายการนั้นนี้ได้โดยที่เราไม่ต้องมานั่งทำด้วยแรงคนตลอดเวลาอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่หลักสูตร Marketing Technology จะสอนเรานะครับ And I know that these programs we don't accept applications until the next intake that we accept applications right now is winter 2023, which is January. But if you apply right now and you get your study permit in July or early August, it's quite possible that you can start in September if you want to. So we always encourage students that even though it says winter 2023, it doesn't stop you from starting earlier as long as we have seats available. So just think about that. And again, between September and January, it's only 4 months apart. So I don't want you to get discouraged knowing that there's nothing available in September anymore. It will be worth the wait. ก็จริงๆเรื่องหนึ่งที่ยังจะบอกก็คือสมมติว่า2โปรแกรมเนี้ยมันเปิดเร็วสุดคือมกราคม 2023 ใช่ไหมครับเราสมัครไปก่อนเมื่อเรายื่นวีซ่าแล้วเราได้ approval เนี่ยถึงช่วงที่มันใกล้ๆจะไปเรียนเทอมกันยาแล้วถ้าเกิดว่ามันมีคนที่ study permit ออกไม่ทันต้องเลื่อนเทอมเรียนอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ถ้าเรามี study permit อยู่แล้วก่อนที่เทอมนั้นจะเปิดก็อาจจะมีโอกาสที่เราจะขอไปเรียนขึ้นได้ครับ Okay, so I want to draw your attention to the average graduate employment rate. I can never tell you the right percentage because it's always changing. The government sends out surveys to graduate students every year. So it depends on who's answering the surveys, depending on the time of the year. I know that in the beginning of the pandemic, this dropped a little bit, but it came back again. So it's always changing. But I want to tell you that our average employment rate is quite high. It's anywhere between 90 and 95%. And why is it high? Well, first of all, by the program names, you could already tell that we're really training students to do jobs that are related to what they study. So practical education, they're not learning just textbook knowledge. They're learning to apply the knowledge that they learn and the skills that they acquire to a real world setting. So it's very practical, very applied. There are some practicum in some programs, not all. We are only including practicum if we know that it's going to make a huge difference. There are programs that don't have practicum that have almost 100% employment rate. So practicum takes time. It's not paid usually. So we'll only add it if it's not going to let our students find jobs. Otherwise, if it's very easy to get a job, we usually don't need to include practicum in the program. We also offer free tutoring services for students. So even though you can talk to your marketing instructor if you have some questions about your assignments or the content of your program, it is always a good idea to check in with a tutor because the tutor may be able to help you with going through your assignment together with you to make sure that you're doing the right thing, and it's free anyway, so utilize the service. I want to also talk about the resume writing and interview skills. So even though you're learning what is needed
to get a job in Canada, it doesn't mean you're able to get the job because I was just actually reviewing a lot of resumes today because we're hiring new people. And I can tell you, there's some people who have great experiences, but they don't know how to write a resume. And they may not be able to know what to do well, how to do well in an interview, because we're going to ask questions for them to demonstrate how they're able to do the job well. But if you can't answer that, it will be very difficult for you to get a job, even if you have a lot of experiences already. So we want to teach students how to present themselves well in those situations so that it increases their chance to get the best job that they can, because they really deserve a good job after all the hard work. If you don't know what you want to do in the future, like for example, if you study in marketing, but there are so many different marketing jobs available. There may be like a marketing coordinator, general marketing coordinator job. There can be social media specialist or somebody who is specializing in digital marketing, or an administrator who focuses on CRM. So there's so many different jobs. If you don't really know what exactly is the pathway that you want to go for a career, we have trained counselors that provide career counseling services for free for our students. So really utilize them. And a lot of our students also get their first job in Canada because of instructors' recommendations and connections. Like the example that I gave you about a student who was able to get a project management contract work, it was because the instructor knew some company that was hiring. And last but not least, the connection to the industry. So our instructors, like the department head of the PMI, of the project management program, who's also the president of PMI, that he has a lot of connections. He hires the best instructors. He knows who's hiring. He knows what's changing in the industry. So he'll reflect that on our curriculum, how we teach, and how we prepare our students for employment. So that's how we are connected very much to the industry to know what is beneficial for our students. That's why our students are getting jobs very easily. ครับก็พูดถึงโอกาสที่เราจะหางานทำได้หลังจากจบการศึกษาเนี่ย VCC ก็มีหลักสูตรที่จะตอบโจทย์เราได้เพราะว่าอัตราการจ้างงานของนักศึกษาที่จบจาก VCC ไปทำงานก็จะอยู่ที่ประมาณ 90-95% นะครับซึ่งแต่ละปีแต่ละหลักสูตรเนี่ยก็อาจจะแตกต่างกันออกไปแต่ค่าเฉลี่ยจะอยู่ประมาณนี้นะครับแล้วก็สิ่งที่ทำให้นักศึกษามีความพร้อมที่จะจบออกไปแล้วทำงานได้นะก็คือจริงๆแล้วก็คือเรื่องของหลักสูตรการศึกษาที่เน้นเทรนให้เรามีความรู้ทักษะแล้วก็ประสบการณ์ในการที่จะไปทำงานนะครับโดยที่สอนในสิ่งที่มันเป็นองค์ความรู้กับทักษะในปัจจุบันนะครับผมแล้วก็บางหลักสูตรก็จะมีโอกาสให้เราได้เก็บเงินกิจผ่านการทำงานจริงคือเรียกว่าพวก practicum นะครับเราก็จะได้ประสบการณ์การทำงานที่เอาไว้ใช้ในการสัมภาษณ์งานหรือใช้ในการประกอบการอธิบายได้ว่าเราเป็นประสบการณ์นะเราพร้อมที่จะทำนะครับผมไม่ต้องเริ่มต้นใหม่ตั้งแต่ศูนย์ในการเทรนก่อนที่จะทำงานนะครับแล้วก็มีติวเตอร์ให้นะครับนอกจากการสอบถามคำถามต่างๆจากผู้สอนในวิชาเรียนของเราเนี่ยถ้าเรามีคำถามหรือติดขัดในส่วนของการเรียนวิชาไหนรู้สึกว่าเราตามไม่ทันนะครับก็มีติวเตอร์ที่จะคอยช่วยซัพพอร์ตเราเพิ่มเติมได้นะครับresume writing นะครับคือจริงๆแล้วเวลาเราจะเข้าสู่โลกการทำงานหรือเคยเข้าสู่โลกการทำงานแล้วเองก็ตามแต่เราจะไปอยู่ในอีกดินแดนหนึ่งมีวัฒนธรรมอีกแบบหนึ่งมีความคุ้นเคยอีกแบบหนึ่งมีวิธีอีกแบบหนึ่งเนี่ยเราก็อาจจะต้องมีความเข้าใจว่าการที่จะเตรียม resume ที่มัน match กับการพรีเซนต์เราในสังคมนั้นในสถานที่ทำงานเนี่ยมันเป็นอย่างไรตรงนี้เขาจะมีเทรนให้เรานะครับรวมถึง interview skill นะครับบางคนก็มีประสบการณ์มีความพร้อมเยอะแต่เรซูเม่ก็ทำออกมาไม่ได้สะท้อนถึงสิ่งที่เรามีการตอบคำถามสัมภาษณ์ก็อาจจะไม่ได้สะท้อนสิ่งที่เป็นคุณสมบัติที่แท้จริงของเราก็อาจจะต้องได้รับการเทรนนะครับซึ่ง VCC ก็มีช่วยซัพพอร์ตนะครับรวมถึงถ้าเกิดว่าใครนะครับยังไม่แน่ใจว่าจะไปในสายงานทางด้านไหนนะครับอยากที่จะไปใน career path ที่โฟกัสไปด้านไหนพิเศษเขาก็มีเทรนcareer ที่เป็นคล้ายๆกับคนที่ให้คำปรึกษาเรื่องการวางแผนอาชีพนะครับบริการเราเพิ่มเติมนะครับแล้วก็อีก2อันคือไฮไลท์สำคัญอันที่1ก็คือ recommendation จากผู้สอนเองก็ตามแต่หลายครั้งนักเรียนไปเรียนเนี่ยเนื่องจากผู้สอนเขาเป็นผู้สอนที่มีธุรกิจหรือมีประสบการณ์การทำงานในฟิลนั้นๆมาก่อนดังนั้นเขาก็จะช่วย
แนะนำเราจากประสบการณ์ของเขาได้แล้วก็ตัวหลักสูตรการเรียนเองมันก็ยึดโยงกับความต้องการใน workforce อยู่แล้วเพราะว่าก่อนที่วิทยาลัยของรัฐ VCC จะเปิดสอนหลักสูตรอะไรได้มันเป็นกระบวนการที่เขาต้องยื่นให้อุตสาหกรรมมีส่วนร่วมให้รัฐบาลของรัฐเองพิจารณาแล้วก็อนุมัติดังนั้นเนี่ยมันมีปัจจัยหลายอย่างที่จะทำให้เรามีความพร้อมที่จะออกไปทำงานแล้วก็ผู้สอนเองก็มี connection กับ industry อยู่แล้วดังนั้นก็จะช่วยให้เรามีโอกาสในการหางานหลังจากจบได้ครับ So the not so fun part is about meeting the English requirements to come to those programs. So first of all, you can use an English test result to meet our requirements, and we only accept these 5: CALE, which is Canadian-based, Cambridge, Duolingo. Yes, we accept Duolingo still. IELTS Academic and TOEFL. And the scores can be different depending on what you're studying. But if you're coming to a business program, it's usually IELTS 6.5, no band less than 6, or TOEFL 80, no session less than 20, and Duolingo 115. That's usually the general scores needed. If you don't meet the English requirement, you can also study at one of our partner language schools. So I'm using some program as examples. We accept their levels, and the levels are different depending on which school you choose. We also accept students conditionally, meaning that you can start to study there, and even before you finish your level, we will hold a spot for you in your program so that you don't have to wait another year before after you finish your language studies to be able to come to VCC. It'll be a good study plan for you. So these are just some options available. ครับสำหรับการสมัครเข้าเรียนที่ VCC เนี่ยต้องดูเงื่อนไขเรื่องภาษาอังกฤษด้วยสำหรับเราที่เป็นนักศึกษาต่างชาติใช่ไหมครับซึ่งตัวเทส5ตัวด้านบนก็จะเป็นเทสที่ VCC รับในการที่จะพิจารณานักเรียนสมัครเข้าเรียนนะครับตัวที่นิยมก็คือ Duolingo English Test สอบออนไลน์ได้กับ IELTS Academic นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าภาษายังไม่ถึงเกณฑ์นะครับหลักสูตร Diploma กับ Post-Degree Diploma ทั้ง4หลักสูตรที่ VCC เนี่ยทำ conditional admission ได้ก็คือเรายื่นสมัครเพื่อจองที่นั่งในเทอมที่เราต้องการเริ่มเรียนไว้ก่อนนะครับแล้วก็พร้อมกับการลงเรียนภาษาอังกฤษกับสถาบันที่เป็นพาร์ทเนอร์กับ VCC นั่นก็คือ IELTS กับ IELTS นะครับแล้วก็เรียนภาษาให้จบตามระดับที่กำหนดนะครับเพื่อที่จะมี requirement ด้านภาษาก็คือเรียนให้จบระดับที่ IELTS หรือ IELTS กำหนดเพื่อที่จะใช้แทน IELTS หรือ Duolingo ในการเข้าเรียนต่อได้ครับผม And if the programs that I talked about today, the business programs are not something that you're interested in, we also have other popular programs available. And I think I saw on the email that I received earlier that there was some interest in like network program, technology, hospitality. So just so you know, we have other programs available as well. But today we focused on the business programs. So if you want to learn more, please contact KPG and they'll be able to help you find a program that suits you the best. จริง VCC มีเปิดสอนหลักสูตรการเรียนกว้างกว่าแค่ Business นะครับอันนี้เป็นลิสต์รายการหลักสูตรอื่นๆที่ VCC มีเปิดสอนนะครับใครที่สนใจด้านเกี่ยวข้องกับ IT นะครับหรือว่าเทคโนโลยีเนี่ยจริงๆเรามีคลิปนึงที่อัดไว้สามารถที่จะขอดูย้อนหลังได้นะครับไปต่อมาทาง Line Official ก็ได้นะครับ@แล้วก็ KORGUN นะครับหรือว่าใครที่สนใจในด้านของ Culinary Hospitality Baking Pastry เนี่ยเดี๋ยวภายในเดือนหน้าหรือเดือนถัดไปน่าจะมีประกาศออกมาครับว่าเราจะจัดอีเวนต์ทีเมื่อไหร่นะครับก็สามารถติดตามได้ทาง Line Official หรือ Facebook Page เหมือนกันนะครับแล้วก็หลักสูตรอื่นๆเองก็ตามนะครับใครที่สนใจก็สามารถที่จะขอสอบถามเรามาเพื่อขอรายละเอียดเช่นเดียวกัน Okay, so just to share some numbers with you, I think I mentioned this already, but our average employment rate is quite high. It's between 90 and 95%. And we also send out surveys to students asking them about how satisfied they were with their education after they graduated. And 93% of the students were either very satisfied or satisfied because whatever reason that they had when they came to VCC, they were able to reach their goals, like educational or personal goals. That's why they're pretty happy with the education that they received.
And you know this already, but it doesn't hurt for me to remind you again that if you study from a 2-year program and graduate successfully from VCC, because we are a public institution, you can apply for a 3-year work permit after graduation. And of course, you can work part-time during your studies and full-time during your work. ครับจริงๆสิ่งที่อยากจะอธิบายเพิ่มเติมก็คือว่าเวลาเราพูดถึงการศึกษาของภาครัฐในแคนาดาโดยเฉพาะถ้าเป็นการศึกษาที่เปิดสอนโดย college นะครับสิ่งที่รัฐบาลเขาใช้เป็น indicator ในการที่จะประเมินความสำเร็จของวิทยาลัยก็จะมี2อย่างหลักๆนะครับที่ถูกพูดถึงกันบ่อยๆอันที่1ก็คือ student satisfactory rate นะครับก็คืออัตราความพึงพอใจของนักเรียนที่จบการศึกษานะครับซึ่งนักศึกษาที่จบจาก VCC เนี่ยก็จะมีความพึงพอใจในสิ่งที่ได้รับอยู่ที่ประมาณ 93% นะครับก็อีกอย่างหนึ่งคือ graduation employment rate ว่านักศึกษาที่เรียนกับสถาบันนั้นนะครับจบไปแล้วเนี่ยสามารถหางานทำได้มากน้อยแค่ไหนนะครับก็ของ VCC ก็อยู่ในเรทที่ 90% ขึ้นก็ถือว่าค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งที่เป็นไฮไลท์สำหรับใครที่เข้ามาฟังแล้วอาจจะยังใหม่ๆแบบแคนาดานะครับปัจจุบันนะครับ immigration policy ของแคนาดาค่อนข้างเปิดกว้างมากๆสำหรับการที่เราไปเรียนที่แคนาดาถ้าเข้าเรียนพวก academic program เช่น diploma หรือ post-degree เนี่ยเราสามารถที่จะทำงานระหว่างเรียนได้สัปดาห์ละ20 ชั่วโมงนะครับโดยที่ปิดเทอมทำได้เป็นเวลาแล้วก็เรียนจบแล้วนะครับเราขอใบที่เรียกว่า PGMP เพื่อทำงานได้สูงสุดถึง3 ปีแล้วก็อาจจะเป็นช่องทางที่เราจะยื่นสมัครขอ PR ได้ในภายหลังครับ So last but not least, I wanted to show you what some of our students are saying. So far, I've been telling you how great VCC is, how great our programs are, but I do feel very touched. Like I almost had tears when I saw some good comments that our students are sharing. So I won't read all of them to you, but this first one was shocking when I saw it. The student said VCC had changed her life. She was able to proudly say that choosing VCC was the right choice for her. So anyway, there are a lot of students who are saying different things. There's a little QR code here. If you go to our website, you actually see who said these, which program they're in, and what's their name, and also what country they're from. So we actually have documented every good things that they said about us. So this could be your story. It could be your success. So please don't wait to get your journey started to reach your dream. I think studying in Canada is definitely one of the best choices you can make in your life. And studying at VCC has been quite a pleasant experience for a lot of students. So I hope that can be yours too. ครับก็จริงๆแล้ว VCC ก็มีรีวิวเรียนในหลักสูตรต่างๆนะครับแล้วก็สิ่งที่อยากจะเชิญชวนให้ทำก็คือด้านล่างนะครับจะมี QR code เพื่อที่เข้าไปดูรีวิวต่างๆที่จะดูได้ทั้งว่าใครพูดอะไรรีวิวสำหรับหลักสูตรไหนก็สามารถเข้าไปอ่านได้นะครับผมแล้วก็จะขอเชิญชวนนะใครที่คิดว่าอยากไปเรียนในย่านเมืองแวนคูเวอร์ในแคนาดาเนาะแล้วก็เริ่มต้นการหาประสบการณ์การทำงานนะครับก็สามารถที่จะพิจารณา VCC และโปรแกรมได้ครับ So that's it. Thank you for joining this session. Hopefully I'll be able to see you soon, everybody, in Vancouver. So I would like to open the floor to questions if there's any. Thank you, Angela. I'm gonna end the recording now. ก็ขอบคุณทุกคนนะครับสำหรับเข้าฟังเซสชั่นในวันนี้เดี๋ยวเรามา Q&A กันต่อนะครับ